Ух, как классно мы сделали. Thank you.
mida ma näen? Ma näen valgustatud aknad galeriides ning muuseumides ning ühtes viitsimastused linnaväljakutele. Ma näen inimesi tunglemas raamatukogude uste taga, poliitikuid, kes millestki kokku leppinud, ja lapsi, kes magavad jänesepildiga pijaamades, aga teagi, et samal ajal rüüdavad nende vanema keskelis taasusakult. Ma näen valgus juba tõusmas korstast. Ma näen kirgeti tõstetud käsi uues konsertisaalis mereääres. Ma näen režissööd rahuliku pikkusega lahti väite, kes abstraktse senaariumi järgi püüavad läbi tulla. Ja režissööd on tõesti rahulikult, sest teadus, et siin linnamistel kriitikud ei põhita. Ma näen paneelelandusus avanemas ja inimesi kätsemas. Ma näen konsensuse tekkimist ja kadumist ja taastekkimist.